dan para penonton sekalian, syukur kita pada malam ini dapat kita bersama dalam slot kuliah Maghrib online SPJM Malaysia, SPJM. Dan insya-Allah alhamdulillah dapat kita bersama lebih kurang 40 minit hingga sejam pada malam ini dengan tajuk luasnya pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'. So, kita bersyukur pada Allah dengan nikmat iman dan Islam serta nikmat kehidupan dipinjamkan oleh Allah pada kita di akhir zaman ini, di akhir umur dunia. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan nikmat umur yang dipinjamkan oleh Allah agar kita dapat mengisinya dengan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini satu usaha yang baik daripada pihak SPJM untuk mengadakan kuliah online. Mudah-mudahan diberi barakah yang tidak ternilainya oleh Allah SWT atas usaha yang murni ini. Jadi insya-Allah sebagaimana firman Allah SWT, wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Surah Al-Muzammil ayat 20, firman Allah, maka dan beristighfarlah, mohonlah keampunan kepada Allah Taala, sesungguhnya Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi kita memang tak akan lekan daripada dosa. Sebab kita manusia biasa. Berbeza dengan Nabi dan Rasul, mereka maksum, maknanya dipelihara daripada dosa. Jadi kita manusia biasa ini memang tak akan lekan pada dosa. Sebab tu kita perlu sebagai untuk di antara yang paling mudah untuk agar supaya diberi pengampunan oleh Allah Taala ialah dengan kita beristighfar. Istighfar kepada Allah Taala. Kerana baginda Rasulullah SAW sendiri pun walaupun tidak berdosa, maksum, tapi baginda dalam satu hari beristighfar sebanyak 70 kali. Ada riwayat lain sebut 100 kali. Jadi kita sebagai umat baginda yang memang tak lekan daripada dosa, maka kita perbanyakkanlah istighfar sebagai zikir kita. Mudah-mudahan Allah memberi pengampunan kepada kita terhadap dosa-dosa kita. Jadi oleh itu, sebagaimana dalam hadis kursi, hadis sahih, hasan sahih, rawahu at-Tirmidzi, wa qala hadis hasan sahih. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah Ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam law balagta dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu lak. Ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyrik bi syai'ah la ataituka biqurabiha maghfirah. Jadi hadis kursi, kita tak mahu hadis kursi ni hadis yang mana lafaznya daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi maknanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu berkata, aku dengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Taala berfirman, wahai anak Adam, selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, maka aku akan mengampuni atas apa yang ada padamu dan aku tidak peduli. Wahai anak Adam, jika dosa memenuhi awan yang ada di langit, kemudian engkau minta ampun kepadaku, tentu aku akan mengampunimu. Wahai anak Adam, jika kau datang dengan kesalahan memenuhi bumi ini, kemudian kau bertemuku dalam keadaan tidak mensyirikkan aku atau tidak menyentuhkan aku sedikit pun, maka aku akan bagi kepadamu pengampunan sepenuh bumi ini.
Dia nak tunjukkan kepada kita bahawa Allah Ta'ala itu maha pengampun, luas. Sebesar mana, sebanyak mana dosa kita sebagai hambanya, Allah akan ampun. Jadi oleh itu kita yakin dan kita sangka baiklah kepada Allah Ta'ala. Dengan kita sentiasa memohon keampunan pada Allah sentiasa, agar hati kita sentiasa bersih, bersih daripada segala kotoran-kotoran, yakni debu-debu, kotoran, titik-titik hitam yang bertapak di hati sanubari yang kita tidak nampak dengan mata kasar kita itu dengan sebab dosa-dosa yang kita lakukan. Jadi oleh demikian itu kita hendak sentiasa memohon keampunan pada Allah Ta'ala ni tentang dosa kita, dengan paling kurang tadi istighfar tadi. Mungkin ada di kalangan kita, para penonton semua mungkin ada mengamalkan zikir istighfar itu 1000 kali sehari. Tapi walau bagaimanapun kita, tak apalah kita target untuk kita perbanyakkan itu, tak masalah. Jadi kita boleh amalkan di samping istighfar itu, jika dia juga merupakan satu zikir itu merupakan daripada ayat Allah, maka kita akan dapat berganda-berganda lagi pahalanya. Kalau di mana itulah di antara jika ayat Allah SWT di mana bekalan untuk kita di alam barzah nanti, kan? Mana yang selain daripada kita dapat daripada Allah Ta'ala di mana sebagai syafaat kita dan di akhirat nanti, dan juga sebab istighfar itu merupakan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita juga dapat pahala sunnah. Di antaranya kita akan dapat tadi syafaat baginda juga. Mana banyak bercabang-cabang tadi. Kita berzikir sebab istighfar itu juga merupakan salah satu pada ayat Al-Quran, maka kita dapat tadilah sebagai teman kita di alam barzah sana, sebagai memberi syafaat kita di alam akhirat nanti, dan juga kerana itu sunnah baginda Rasulullah, maka baginda Rasulullah akan beri syafaat kepada kita. Mana berlapis-lapis kita dapat. Yang penting niat kita tadi yang tulus dan ikhlas mata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu marilah kita sama-samalah kita ambil sepatan di mana di dalam keadaan kita yang masih lebih-lebih lagi lah negara kita sekarang ataupun dunia sekarang yang dilanda pandemik COVID-19 ini, dengan kita banyak beristighfar, mudah-mudahan dapat menghindari kita daripada virus ataupun wabak yang berlaku pada hari ini. Jadi oleh demikian itu makilah kita sentiasa memohon pengampunan pada Allah Ta'ala. Di antara penyebab kita, di antara faktor yang buat Allah mengampun kita, sebagaimana Allah sebut dalam surah Ghafir ayat 60 yang selalu kadang-kadang imam baca sebelum berdoa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhan kamu telah berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku akan perkenankan kamu. Surah Ghafir ayat 60. Maka istighfar itu sebab kita berdoa juga mohon keampunan, antara satu doa lah. Bila lagi dah doa untuk pengampunan terhadap dosa-dosa kita. Jadi baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang lain, Rasulullah kata sesungguhnya doa adalah ibadah. Kemudian bagi dia baca ayat surah Ghafir ayat 60 tadi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Maka hendaklah dan Tuhan kamu telah berfirman, maka berdoalah kepada kamu kepadaku, nescaya aku akan perkenankan permintaan tanpa doa kamu. Jadi di antara juga kita boleh bincang pada malam syarat untuk dikabulkan, diterima doa kita, supaya Allah terima tadi doa, sama ada doa tadi untuk memohon keampunan daripada Allah Ta'ala ataupun apa saja, sama ada habuan dunia kita minta untuk keperluan dunia kita. Yang penting keperluan dunia kita minta itu kita dapat untuk sebagai wasilah untuk akhirat kita juga. Jadi syarat untuk diterima, dimakbulkan atau diterima doa kita, pertama pengampunan penuh, di mana penumpuan kita, penuh harapan kita terhadap doa yang kita minta pada Allah tadi. Kita penuh harapan, penuh penumpuan. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 218, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah, ila akhir ayat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah serta berjuang pada jalan Allah, yakni untuk menegakkan agama Allah, mereka ialah orang-orang yang yarjuna rahmatallah, yang mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di mana salah satu penyebab atau faktor terbesar untuk diterima permintaan kita, untuk diterima doa kita, ialah dengan kita
tadilah penuh penumpuan dan penuh harapan kita tak Allah SWT. Di mana baginda bersabdanya hadis riwayat At-Tirmizi yang bermaksud berdoalah kamu kepada Allah dengan keyakinan bahawa doa itu dikabulkan. Kerana Allah Ta'ala tidak akan menerima doa dari hati yang lalai. Hati yang lalai dan hati yang main-main. Hadis riwayat At-Tirmizi. Dan sabdanya lagi dari hadis riwayat Ahmad, maksudnya hati adalah ibarat bekas. Ibarat bekas. Sebagaimana bekas itu lebih sesuai untuk digunakan untuk menyimpan sesuatu. Barang bekas kan. Kita ada sekarang Tupperware dan sebagainya itu. Jadi wahai manusia, apabila kamu memohon kepada Allah Azza wa Jalla, maka kamu hendaklah pohon dan keadaan kamu Allah akan menerimanya. Sebenarnya Allah Ta'ala tidak akan menerima doa seorang hamba itu yang mana hatinya lalai. Jadi faktor pertama untuk diterima doa kita, untuk diterima kita mohon pengampunan pada Allah, salah satu pada doa kita tadi ialah kita, penumpuan kita dan penuh harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, syarat dia. Yang kedua, faktor untuk diterima doa kita ialah dengan penuh yakin. Penuh keyakinan kita kepada Allah. Di mana baginda Rasulullah sendiri melarang kita, tak boleh kita ragu-ragu terhadap Allah. Contohnya macam ni. Kita berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah aku jika engkau berkenan. Jadi jika berkenan itu satu keraguan. Tak ada Allah, tak boleh. Kita tak boleh sama. Kita kena yakin sepenuhnya terhadap apa yang kita minta, terhadap apa yang kita minta pada Allah Ta'ala. Dan kita tak boleh ragu sedikit pun. Dalam kita yakin sepenuhnya lah kerana Allah Ta'ala berbuat, yang mana Allah Ta'ala akan buat apa saja, tak ada sampai boleh memaksa Allah. Yang penting kita yakin pada Allah. Hadis riwayat Muslim. Itu faktor atau penyebab kedua, ialah penuh keyakinan. Dan faktor yang ketiga ialah kita merasa sangat terdesak. Rasa desak. Contoh orang dalam keadaan dalam darurat, contoh dalam keadaan kita lihat kita alhamdulillah tak adalah sampai tahap kita diuji seperti berlaku pada saudara Islam kita di Palestin, di Syria, di Iraq, di Myanmar, Rohingya, itu semua mana mereka diseksa oleh musuh-musuh yang terlalu azab dan keadaan yang terdesak. Jadi Allah Ta'ala ni mana dia senang terhadap kita sebagai hamba-Nya yang menampakkan kesungguhan kita. Nampak kita sungguh-sungguh. Kalau kita mohon kepada Allah tadi, di mana seumpama ginilah kalau kita ni duduk menyandar kat pintu, ibarat pintu itu akan dibuka. Macam itulah hampir kita dengan Allah SWT, dan konteks itulah mana kita terdesak. Sebagaimana Allah sebut surah Al-A'raf ayat 56, wada'uhu khawfan wa tama'ah, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Berdoa dan minta dan berdoalah kepada Allah kepadanya dengan perasaan bimbang. Bimbang ini bukan ragu, bimbang takut tak diterima. Beza dengan ragu tadi. Khaufan, takut tak diterima. Dan Allah sebut wa tama'a. Kalau kita guna bahasa kita, tama'a ni tamak. Maknanya kita berharap akan diterimalah apa yang kita minta. Dan juga dengan perasaan berharap tadi supaya dikabul lah, diterima doa kita. Dan sesungguhnya inna rahmatallah, sesungguhnya rahmat Allah Ta'ala itu qaribun, hampir dekat kepada siapa? Minal muhsinin, kepada mereka yang sentiasa memperbaiki diri, buat baik. Jadi dan Nabi bersabda juga dalam hadis riwayat Ibnu Majah yang bermaksud sesungguhnya sesiapa yang tidak mahu berdoa, maka Allah akan marah kepadanya. Itu kata Rasulullah, makna sebab doa itu ibadah. Allah tak terima apa yang kita minta, kita akan baik pada Allah tu, mungkin adalah hikmah di sebaliknya. Itu yang ketiga, merasa sangat terdesak. Dan faktor atau penyebab yang keempat supaya diterima doa kita, sama ada pengampunan terhadap dosa dan sebagainya, doa lain, kita tidak terburu-buru. Tidak terburu-buru dalam kita meminta pada Allah. Jadi baginda Rasulullah SAW melarang kita umatnya ni terburu-buru dalam kita berdoa, kita minta dan kita kata aku tak nak berdoa lagi sebab Allah tak bagi. Ada siapa begitu dah putus asa, jangan. Makna kita tak nak segera dikabulkan doa kita tadi. Jadi adalah hikmah di sebaliknya. Jadi kita kena sentiasa di mana kita sentiasa terus tidak putus asa. Kalau kita putus asa, tak adalah, kita kena terus berdoa. Walaupun Allah tak bagi tu, kita dapat pahala sebab doa tu ibadah, kan. Tak dapat apa yang kita minta, kita dapat pahala, kan. Dan doa itu juga merupakan sunnah Rasulullah
maka kita akan dapat juga mudah-mudahan syafaat baginda di akhirat nanti. Jadi kita sangka baik pada Allah Ta'ala. Kalau saya sendiri pun dalam perubatan Islam gitulah. Kadang-kadang sebab ru'yah tu ialah doa lah. Sama ada ayat Quran maupun hadis Rasulullah ataupun doa dan bahasa boleh dipahami selagi mana tidak memuji dan memuja jin dan syaitan, itu doa lah. Kadang sakit datang, ustaz, saya dah jumpa perawat ramai dah, puluh-puluh perawat tak baik pun. Ini ingat perawat yang baik tidak. Sebab kita doa, perawat pun doa 20 hingga 30% saja kan. Yang sendiri pun pesakit tu balik, dia kena minta juga dengan Allah, ke harap dia pun tak solat. Harap suruh perawat doa kat dia. Jadi bila Allah nak bagi sembuhan. Jadi begitulah, makna jangan putus asa. Kadang-kadang ada seorang pesakit duduk tingkat 2. Sewa rumah yang 4 pintu, atas 2, bawah 2. Dia sewa atas. Ustaz, saya duduk tingkat nak terjun ni. Dah putus asa. Dah sakit 4-5-6 tahun, maka tidak baik-baik, dia dah putus asa, tak nak lagi berdoa, tak nak lagi memohon pada Allah Ta'ala, dia putus asa. Itu yang keempat. Yang kelima, rezeki yang halal. Rezeki yang halal juga merupakan faktor atau penyebab doa kita, permintaan kita itu dikabul atau diterima oleh Allah. Jadi di antaranya lah, walaupun ada makan rezeki tak halal pun Allah terima juga. Itu terima dekat keadaan macam mana kan. Jadi pada hari ini kita lihat itulah musuh-musuh kita, musuh-musuh Allah SWT. Dia ambil kesempatan lah sebab dia menguasai makanan dunia pada hari ini. Jadi dia campur dengan bahan-bahan yang haram, jadi halam, bukan halal, jadi tak jadi halal, jadi haram lah, sebab syubhah kan. Jadi kita, itu cara halus dia gunakan, walaupun ada senjata-senjata lain lagi, ada senjata makan ni mereka guna. Itu isu beberapa minggu lepas kan, isu berkaitan dengan kontainer daging yang tidak halal campur garam hadir. Mungkin ada halal, tak halal dia campur-campur habislah daging, walaupun tidak lagi khinzir pun, daging-daging yang tidak disembelih secara sah dan sebagainya. Itu dia guna oleh mereka lah. Jadi untuk sebab kita makan tak berdosa kan. Tak halal, contoh pergi beli mana kita pergi Giant kan, tengok itu dia halal. Setengah tak ada dah kepala nampak putus pun elok kan. Kenapa ya sembelih tu bukan Islam contohnya kan. Jadi maka jadi walaupun ayam tak halal dia haram kan. Jadi kita makan, beli untuk keluarga dan sebagainya, balik makan semua makan, tak berdosa, tak tahu kan. Tak tahu, tak berdosa. Tadi kita tahu kan. Tak berdosa, tapi dah jadi darah daging, itulah bila itulah dia susah nak buat amal ibadat sebagainya, itu kesan dia. Efek kepada itulah anak jadi degil, ada faktor lain dan sebagainya kan. Jadi itu betul makna rezeki yang halal itu merupakan salah satu faktor terbesar juga dalam untuk pastikan doa kita diterima oleh Allah. Bila doa kita memohon keampunan kepada Allah Ta'ala, itu yang penting untuk keselamatan kita di akhirat nanti. Jadi sebagaimana baginda bersabda dalam hadis riwayat Muslim, maksudnya seorang lelaki mengangkat tangan sambil berdoa, Ya Rab, wahai Tuhanku, sedangkan makanannya haram, minumannya haram, waghuzziya bil haram, pakaiannya haram, dan waghuzziya disuap, dibesarkan dan benda-benda yang haram, maka adakah di mana bagaimana dengan akan doanya tidak diterima oleh Allah kan. Jadi dalam hadis yang panjang tu Rasulullah sebut seorang musafir yang pakai jubah, nampak rambut berkusuk masai, jubah berdebu, makna orang musafir. Sedangkan musafir tu salah satu di antara orang yang dimakbulkan doa kan. Sebab tu kita orang nak pergi musafir jauh, nak pergi umrah, nak pergi buat haji dan sebagainya, kita suruh minta doa sebab ya doa yang di mana yang hijabnya tidak terhijab direct Allah Taala di antara. Tapi sebab tadilah, sebab yang mahalan tadi, makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, itu yang menyebabkan terhalang doa tersebut. Dalam hadis riwayat At-Tabrani, Rasulullah sebut, wahai Sa'ad, makanlah dan minumlah dan makanlah dari makanan yang baik, yang halalan tayyibah. Nescaya kamu akan menjadi orang yang sentiasa dikabulkan doa. Atau ada kaitan tadi. Doa dengan makan rezeki yang halal tadi. Walaupun ada senjata musuh yang lain daripada makanan pun, mereka diguna banyak lagi dari segi ghazwah fikriyah dan sebagainya. Oleh demikian itu kita hendaklah sentiasa lah tadilah. Makna tu 5 faktor utama untuk pastikan supaya kita ni diberi pengampunan, diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah SWT, agar kita sentiasa dan kita sentiasa sangka baiklah kepada Allah Taala. Jadi di mana atau masuk arti katalah kita bertaubatlah, sebab kita memang tak akan lekang pada dosa. Sebab kita lihat ada berlaku pada hari ini di mana ada manusia meletakkan maksum tu pada manusia, tak boleh.
Maksud itu untuk Nabi dan Rasul. Sebab tu dah berlaku banyak ajaran sesat. Kalau kita di Lembah Kelang ni banyaklah kan. Jadi itulah sebab apa dia tak maksum kepada pengasah-pengasah ajaran dia itu sampai dikata Nabi, Rasul, hak berat Tuhan dan jelmaan Tuhan ada banyak macam-macam itu sesat. Sebab maksum itu untuk Rasul dan Nabi sahaja. Kita manusia biasa maka tak lepas walaupun tak apalah, tidak dosa besar, dosa kecil akan berlaku. Jadi oleh demikian itu kita kena yakin dan kita kena sangka baik pada Allah. Dalam hadis riwayat Ahmad bagi dia menyatakan bahawa tidaklah seorang itu berdoa dengan satu doa yang tidak ada padanya dosa. Sebab tu kita memang Ustaz sebut kan, kita memang tak kekal pada dosa. Jadi kita memang ada dosa kan. Dan pemutusan hubungan silaturahim, itu dosa besar lah. Dosa besar ni kita maklum ialah dosa, secara rekahnya maksudnya dosa di mana yang ada hukuman di dunia ataupun akhirat kan. Allah sebut contoh berkaitan hukum hudud dunia kan, mencuri cukup syarat dia potong tangan, berzina kalau dah berkahwin cukup syarat dia, cukup saksi kena rejam sampai mati, kalau belum kahwin 100 sebatan, kalau menuduh orang baik berzina tanpa saksi 100, itu hukuman dunia kalau cukup syarat lah, cukup saksi dan sebagainya. Oleh demikian itu makna ataupun tak sebut makna dosa tadilah, contoh mutuskan hubungan rahim tak ada hukuman dunia, hukuman hudud tadi ataupun kisah dan sebagainya. Jadi mana hukuman akhirat, maka dia azab di akhirat. Allah sebut ayat-ayat Allah dan hadis Rasulullah itu dosa besar. Dosa yang mana dan ada hukuman dunia maupun di akhirat. Beza dosa kecil itu dosa yang mana tidak disebut dalam Al-Quran atau hadis ataupun tidak disebut apa hukuman dunia ataupun akhirat. Tapi dosa kecil bila dilakukan berterusan jadi dosa besar kan. Macam lah patah Melayu sebut, sikit-sikit lama jadi bukit kan. Jadi oleh demikian itu kita kena itulah, kena kita tak akalkan pada dosa. Jadi oleh demikian itu Rasulullah kata tadi dalam hadis Ahmad, tidaklah seorang muslim itu berdoa dengan ada padanya tadi dengan ada dosa ataupun salah satu dosa tadi pemutusan hubungan silaturahim. Di mana Rasulullah kata yang mana doa tidak ada pada dosa atau pemutusan hubungan silaturahim, di mana melainkan Allah mengurniakan apa yang dimintanya dengan salah satu daripada tiga ini. Perkara yang pertama, sama ada Allah percepatkan doa Allah cepat tadi di dunia lah, Allah bagi apa yang diminta tadi. Yang kedua, sama Allah tangguh, Allah akan bagi kat dia minta tu di akhirat, Allah tak bagi dunia. Yang ketiga, sama ada Allah akan cabut apa keburukan yang lain ada pada itu. Jadi kita sangka baik pada Allah. Allah tak bagi tu adalah hikmahnya. Sebab Allah, kita sebagai hamba, Allah sebagai khalik, maka Allah memahami tentang kita kan. Maka di mana kalau Allah kita minta, kita berdoa minta ni Allah bagi, maknanya kita akan jadi gini-gini, itu sangka baik pada Allah. Jadi sebab Allah tak bagi, tak ada hikmah di sebalik itulah, takut kita jadi sekian-sekian dan sebagainya. Oleh itu kita sangka baik pada Allah, maka kita tidak akan putus asa. Kita terus berdoa dan kita terus memohon keampunan daripada Allah Subhanahu taala untuk dalam kehidupan kita pada hari ini. Jadi para penonton yang kasih sekalian, maka kita sentiasalah untuk pastikan supaya kita sentiasa mohon keampunan pada Allah taala. Sebagaimana Allah sebut juga dalam surah Ali Imran ayat 135. A'udzubillahi minasyaitanir rajim, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa anta. Ila akhir ayat. Di mana dan mereka yang apabila melakukan kekejian, melakukan dosa, atau menzalimi diri sendiri, dari mereka, lalu mereka ingat akan Allah, ingat akan Allah dan memohon keampunan untuk dosa-dosa mereka. Dan siapakah mengampuni dosa selain Allah? Selain Allah. Ya, kita baca tadi banyak hadis tadi perkara syirik, la tusyrik, syirik dan sebagainya. Oleh syirik itu bukan dosa besar lagi, itu dah batal iman dah syirik. Tapi oleh bagaimana kita berdosa, kita tak apalah, kita minta ampun, istighfar, dan kita start mengucap balik. Sebab tu kita sebelum tidur, sebelum solat, paling kita elok mengucap balik, takut-takut terbatal iman. Kita takut, dan itulah sebab di antara perkara batal iman tadi syirik pada Allah, menyentuhkan Allah dengan sesuatu, sama ada segi af'al Allah, perbuatan dan sebagainya. Yang kedua, kufur, mengingkari salah satu pada rukun iman, ataupun mengingkari mempertikaikan hukum-hukum syariat Allah kan.
kufur dekat syariah, kufur dekat akidah tadi, mana tak percaya salah satu pada rukun iman dan sebagainya lah. Dan yang ketiganya riddah, ataupun orangnya murtad, keluar pada agama Islam, itu dah batal iman, bukan Islam lagi, kena mengucap balik. Macam kita puasa, kita makan minum sengaja di siang hari, batal puasa. Iman begitu. Tadi beliau laku syirik, jadi orangnya musyrik, kufur orangnya kafir, ataupun riddah orangnya murtad, dan khurafat, mempercarai benda kepercayaan karut, ataupun nifak orangnya munafik, pura-pura beriman tapi hati kufur. Jadi sihir, menggunakan ilmu yang menggunakan yang bantuan jin dan syaitan untuk memudaratkan orang lain. Itu semua ataupun masuk lagi ajaran sesat, semua tu batal iman lah. Jadi batal iman perlu kita mengucap balik, beza. Jadi kalau walaupun kita lihat pada hari ini, kalau dosa-dosa lain tu lain, mana kita jadi fasik kalau berterusan melakukan dosa besar tanpa taubat. Jadi kalau yang kufur, yang batal iman tadi, kita bukan lagi Islam. Yang maka kita kena sentiasa sentiasa memohon kepada Allah Taala supaya kita terhindar daripada perkara tersebut. Dan Allah sebut surah An-Nisa ayat 110, wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahimah. Maksudnya, dan barang siapa mengerjakan kejahatan atau menganiayai dirinya sendiri, yakni dengan melakukan maksiat, kemudian dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi, dan Allah sebut lagi dalam surah Al-Maidah ayat 74, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunah, ila akhir ayat. Oleh itu, tidakkah mereka mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon keampunan, yang lebih istighfar kepada Allah. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih, ila akhir ayat surah Hud ayat 3. Dan hendaklah kamu meminta ampun, beristighfar kepada Allah, kepada Tuhanmu daripada perbuatan syirik. Kemudian hendaklah kamu bertaubat kepadanya. Jadi, dan banyak lagi ayat-ayat Allah Ta'ala ketika berkaitan dengan istighfar ini. Dan Allah sebut surah Al-Qasas ayat 16, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfaralah, ila akhir ayat. Dia merayu dengan sesanya, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku sendiri, oleh itu ampunkanlah, maka apa jua kiranya akan dosaku, maka Allah Ta'ala menerima taubatnya, lalu mengampunkan dosa-dosanya. Jadi dalam surah Al-Muzammil ayat 20 yang saya sebut dalam mukadimah tadi, wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Dan istighfar itu salah satulah kita boleh masuk sebagai daripada ayat inilah, sebagai zikir kita tadi, sebagai ayat zikrullah, ayat Allah Ta'ala sekali, mana kita dapat pahala berganda-ganda. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaih innallaha ghafurur rahim. Surah Al-Maidah ayat 39. Maksudnya, maka barang siapa bertaubat sesudah melakukan kejahatan itu dan memperbaiki diri, maka Allah, sesungguhnya Allah menerima taubatnya, dan Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi kita sentiasa minta ampun, agar kita berdoa tadi, istighfar kepada Allah Ta'ala, agar kita sentiasa dibersihkan hati kita taklilah daripada topok-topok hitam dengan dosa-dosa kita. Bila hati dah jadi hitam, hati kita asalnya suci, bersih, kan. Bila dari hitam gelap gelita itu, maka segala apa yang berlaku dalam yang ada dalam diri kita, maka kita akan taklilah akan mudahlah iblis dan syaitan yang tidak pernah putus asa untuk memastikan kita ikut jejak langkah mereka ke neraka. Wa na'udzubillahi min zalik. Jadi di mana kesempatan yang Allah masih beri kepada kita untuk berada di alam yang fana ini, di akhir dah umur dunia, kita tunggu tanda-tanda akhir je kiamat, maka kita rebutlah peluang untuk kita terus berada dalam mengikut jejak langkah
yang telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW, iaitu dengan kita memperbanyakkan mengamalkan sunnah-sunnah baginda. Mudah-mudahan selain pada kita berselawat dan sebagainya pada baginda, itulah untuk membantu kita, sebab kita dosa banyak, pahala sikit, sebab kita hidup dunia ni tak lama kan. Berbeza dengan umat-umat dulu, mereka hidup sampai ratusan tahun, hampir ada sampai 1000 tahun, hampir 1000 tahun. Jadi kita rata-ratanya umat baginda ni, sebab baginda sendiri average-nya 60-an kan? Ada 70-an, sampai sekarang pun 100 lebih jarang-jarang kan. Maka kalau kita dah lebih pada umur Rasulullah tu, maknanya ekstra yang Allah masih bagi. Jadi kita ada peluang lagi lah untuk kita mengumpul sebanyak mana dana-dana saham akhirat kita ni, pahala melalui amal-amal soleh. Jadi kita rebut peluang, kerana walaupun kesempatan sementara kita di dunia tepat untuk kita menempuh untuk menghadapi hari akhirat yang kekal abadi. Jadi dengan segala usaha kita yang sedikit di dunia ini, tapi walau bagaimanapun Allah sangat kasih dan sayang kepada kita umat Nabi Muhammad, kita pun special kan. Maka buat sikit dapat banyak, sebab umur kita rata-rata hidup tak panjang kan. Jadi buat sikit dapat banyak, itu special yang kita dapat lah, berganda-ganda dan sebagainya. Jadi kita jelas pada kita tadi, di mana memanglah kita tak lekan pada dosa. Jadi kita salah satu cara untuk kita taubat tadi, masa taubat itu sendiri pun maksudnya ialah kita menyesal terhadap dosa-dosa yang kita lakukan, dan kita berusaha untuk kita tidak niat tak akan mengulanginya lagi, dan terus kita memperbaiki diri kita dengan melakukan amal-amal soleh yang baik. Nah, itu yang maka itulah disebut sebagai taubat, taubat nasuha, taubat yang sungguh-sungguh. Makna kita dah menyesal betul-betul, kita niat tak nak ulang, kita berhenti daripada melakukan dosa tersebut, dan kita terus melakukan amal-amal soleh yang baik. Sebab kita jangan tangguh dan sebagainya untuk bertaubat, mohon ampun Allah, sebab kita tak tahu mati kita bila kan. Yang penting kita sentiasa dah bersedia untuk menghadapi mati itu, dengan kita sentiasa dalam keadaan jiwa hati kita dah bersih dengan amal-amal soleh yang banyak, untuk kita menuju ke sana dengan cara, dengan banyak jalan untuk kita dapat yang terbaik daripada apa yang dijanjikan oleh Allah Taala kepada kita sebagai hamba-Nya, dan kita special sebagai umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi marilah kita sama-sama banyak untuk kita terus beristighfar dan mohon ampun pada Allah Taala, agar supaya kita bersih, dan hati kita bersih, tak ada tepuk-tepuk hitam, dan kita banyak istighfar sebagaimana Rasulullah sebut dalam hadis Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah sungguhnya aku memohon ampun kepada Allah Taala ialah dan bertaubat pada Allah lebih 70 kali sehari. Ada riwayat lain sebut lebih 1 kali tadi. Maka kita sebagai umat baginda kena lebih ada tu lagi lah. Jadi oleh itu, sebagaimana Luqman Al-Hakim berkata padanya, wahai anakku, biasakanlah lidahmu untuk mengucapkan ya Allah, ampunilah aku. Kerana Allah Ta'ala memiliki waktu-waktu yang dalam waktu tersebut orang yang minta tidak akan ditolak. Yang mana kita ada waktu-waktu kan, dalam keadaan dalam sujud akhir solat, waktu antara lepas azan, doa-doa atau tempat makbul, dan malam 3 malam kita bangkit untuk tahajud dan sebagainya. Ada waktu sebut, tapi kalau beza bulan Ramadan dia tidak ada waktu tu dah, mana sepanjang bulan tu, mana waktu yang termakbul doa permintaan kita. Jadi Hasan Al-Basri berkata, perbanyakkanlah istighfar. Di rumah-rumah kamu, di meja makan, di pasar-pasar, di kedai, di mana saja, berbagai majlis. Kerana apa? Kerana dari mana saja kamu ada tadi, kita bermohon istighfar pada Allah ni, kerana kita tak tahu bila pengampunan Allah itu turun kepada kita. Jadi oleh itulah yang yang paling mulia, yang paling besar adalah istighfar yang dimulai dengan muji Allah SWT lah. Muji Allah Ta'ala, kita mengakui segala dosa-dosa yang kita lakukan, dan juga telah sama ada dengan itulah kita minta sebagai pengampunan kepada Allah Ta'ala. Yang penting tadi niat kita yang tulus dan ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita sentiasalah memohon keampunan di kesempatan yang Allah masih beri untuk kita dengan nikmat kehidupan yang sementara di atas muka bumi yang fana ini. Jadi kita rebutlah agar kita sentiasa kita kembali balik hati kita suci dan bersih seumpama kita dilahirkan dahulu. Allah sebut surah Al-Mujadilah ayat 6, yauma yab'atsuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahullah wa nasuh, ila akhir ayat. Semasa mereka semua dibangkitkan hidup semula,
oleh Allah SWT pada hari kiamat. Lalu diterangkan kepada mereka segala mereka kerjakan di atas muka bumi dulu. Allah Ta'ala menghitung amal-amal. Menghisap amal-amal kita, mereka itu satu persatu, sedangkan mereka telah melupakannya. Kita dah lupa dah. Jadi waktu kita Allah akan hisap semua, dan juga Allah akan mizan, timbang, dan akhirnya itulah sama ada kita ke neraka ataupun ke syurga. Tapi yang penting tadi kita pandai merancang kehidupan kita untuk mengumpul sebanyak mana pahala, dan lebih bila sunnah Rasulullah, mana kita dapat lagi syafaat daripada baginda untuk memastikan kita bersama baginda menuju ke syurga penuh kekal abadi nanti. Jadi marilah kita rebutlah peluang-peluang kehidupan yang Allah masih nikmat hidup sementara di dunia ini, untuk kita banyakkan beristighfar, memohonkan ampunan terhadap dosa, dan perbanyakkan amal-amal soleh kita, bila lagi mengamalkan sunnah baginda Rasulullah SAW dalam kehidupan kita, agar kita dapat serampang beberapa mata. Takdilah dengan kita berzikir, istighfar itu ataupun ayat-ayat Allah yang lain sebagai zikir kita, maka kita dapat pahala, kita dapat syafaat, kita dapat bantuan daripada sebab dengan amal soleh, dan dia merupakan sunnah Rasulullah, kita dapat lagi syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya sekadar telah untuk pertemuan kita pada kuliah maghrib online pada malam ini bersama SPJM. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua, sama ada yang mendengar, sama ada yang semua ada kaitan kita, kru-kru kita, skuad dan semua, agar kita sama-sama mendapat ganjaran yang sebanyaknya, sebaik mungkin pada Allah sebagai antara usaha-usaha kita untuk kita mengumpul sebanyak mana saham akhirat kita, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah beri keberkatan untuk kita semua. Sekarang telah pertemuan kita pada yang rekas pada malam ini. Mudah-mudahan kita terus diberi nikmat, diberi rahmat oleh Allah dalam kehidupan kita, sehingga akhir hayat kita, dan kita akan bertemu sama-sama dalam syurga. Lebih lagi kita nak syurga yang first class, yakni Al-Firdaus Al-A'la, insya-Allah. Sekarang pertemuan kita pada malam ini, mudah-mudahan kita dapat apa janjikan oleh Allah, apa yang disebut oleh baginda Rasulullah. Mudah-mudahan kita terus berada dalam limpah rahmat kepada Allah, insya-Allah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahalazim lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.